علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratul habaib asyurafa wal asatidzah al fudhala wal hadirun al aizza. Di hadapan kita ada dua bayi laki-laki yang telah dimufakati oleh kedua orang tuanya dan seluruh keluarganya untuk diberikan dengan nama-nama yang baik sebagaimana tuntunan dari Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Sesungguhnya kalian nanti kelak yaumil qiyamah akan dipanggil dengan nama-nama kalian dan nama orang tua kalian, maka baguskanlah nama-nama kalian. Di hadapan kita ada dua bayi. Yang pertama Ahmad Naufal bin Ali Zainal Abidin bin Hussein bin Ali bin Abdullah bin Abu Bakar bin Habib Hamid bin Umar bin Alwi bin Syahab Begayut. Yang kedua cucu dari Sahibul Magam Al Habib Hamid bin Umar Kampung Begayut. Yang kedua Ahmad Mukhtar Al-Fayyad bin Casanova. Semoga kedua anak ini menjadi anak yang saleh, taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, disehatkan badannya, dipanjangkan umurnya, dimurahkan rezekinya, dijaga dari berbagai macam sakit penyakit dan bala bencana serta hal-hal buruk lainnya, dijaga dari keburukan zaman dan keburukan ahli zaman. Al-Fatihah alal ismil mubarak Ahmad Naufal bin Ali Zainal Abidin bin Hussein bin Ali bin Abdullah bin Abu Bakar bin Habib Hamid bin Umar bin Ali bin Syahab wa Ahmad Mukhtar Al-Fayyad bin Casanova. Anna Allah yaj'alhuma min iyalis salamah wa Rabbuna yatakarram alaihima bitulil umur fi ta'atillah wa ta'ati Rasulillah yabuddu alaihima bil ilmin nafi' wal hilmil wasi' wal rizqil hissi wal ma'nawi wa yaj'alhuma qurrata 'ayn li sayyidil kaunain jaddil Hasan wal Husain wa yaj'alhuma barran biwalidayhima wa yahfadhuhuma min syarri zaman wa syarri ahli zaman ويعيذهما ذريتهما من الشيطان الرجيم وعلمنا ورجلنا مشايخنا وعلمنا وحبائبنا وعلمنا جدنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عند تسمية أبنائهم وبناتهم بسر الفاتحة وإلى فاتحة فاتحة الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا البعلوي شفاعة كل كربة تنجلي وبكم يا أهل الولاية كل حاجة تنقضي وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وآله وسلم والحمد لله.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والعرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد بها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشر بتعطرة الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جميع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود أجمد بوصف الحبيب وشأنه وله على في مجده ومكانه أوصف إذن قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بإنانه وقد انبسط القلم لتدوين ما فاده العلم علم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك عينة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم عليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Walamma nazama al-fikru min daruri al-awsafil Muhammadiyati uquda tawajjahtu ila Allahi mutawassilan bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi maqbulah wa tawajjuhi fi tawajjuhatil khalisati wassilatil mawsulah Allahumma ya man ilaihi tatawajjahul amalu fata'udu dhafirah wa ala babi izzatihi tuhattir rihal fatawshaha minhul fuyudatul ghamirah natawajjahu ilaik bi ashrafil wasail ladaik sayyidil mursalin abdika sadiqil amin sayyidina Muhammadin alladhi ammat risalatuhul alamin an tusalliya wa sallima ala tilka dhatil kamilah مستودعي أمانتك وحفيظ سرك وحامل آية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأبخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك ساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم
أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، في طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وذنوبا وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآزره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Al-Fatihah wa Yasin wa tahlil tasbih salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam la hadrati sayyidina wa habibina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ahli baiti ismail arwahi abai wa ikhwan minal anbiya wal mursalin wa likulli minhum jami' sahabati ajma'in wa jami' ibadillahi salihin masyariqil ardi ila maghribiha wa jami' masyayikhina fid din thumma khusus sahibul hadal hawl ala sayyid ala Nabi bin Abbas al malik wa usuli mafruhihim thumma ila rusani ila Habib Ahmad bin Hasan al-Fadak wa usuli mafruhin minhum منهم محمد بن علي الملك ولا نبي محمد بن ابي بكر بن سالم ثم الى نبي محمد نوفل بن عبد الله الكعب ولا نبي Lalu Muhammad Salih bin Muhammad Nur dan Jakan terbaca bila lalu Hasan Muhdar bin Haji As'ad wal Ustaz Fuad bin Abdul Majid wal Ustaz Al-Rahman Badawi bin Abdul Ghani wal Ustaz Al-Ahmad Ulfi bin Syuaib wal Ustaz Imam Syahran wa Sanzil Mundir bin Fuad Al-Musawwal bin Sayyid Abdullah bin Abdullah Fad bin Sayyid Tahan Bambur wa Sayyid Abdullah bin Muhammad Al-Jufri wa Sayyid Salih bin Ali Al-Atas wa Sayyid Rifqi Sayyid bin Syawqi Gatmir Al-Kab wa Sayyid Zahir bin Al-Kab wa Sayyid Abdul Rahman Bambur Sayyid Abdul Aziz Asgab wa Sayyid Alawi Bambur wa Sayyid Syekh bin Abdullah bin Syahab wa Sayyid Furqan bin Hashim bin Syahab wa Sayyid Fahmi bin Uthman Al-Munawwar wa Sayyid Saleh bin Sigab bin Syihab wa Sayyid Quraish bin Muhammad Al-Idrus wa Zumrana Abdul Mu'minin wa Wanzar Qawi Abdul Halim bin Abdul Rahman Waridul Mustalal wa Nasib Yatim Muhammad Idris wa Abdul Aziz bin Al-Maduri wa Sayyid Al-Hanabim Muhammad bin Husain bin Syahab dan Nabi Lutfi bin Abdul Rahman Al-Idrus dan Nabi Muhammad Syafiq bin Muhdar bin Syahab dan Nabi bin Abdullah bin Syahab wa jami ini man min Allah yatawashaham birahmatil firasakin majaran birahmati walidim khas wa amwat muslimin ajma'in amma wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sirri al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنتم الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دوني آلهة إن الرحمن مثل لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنتم بربكم فاسمعون قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا عليكم بعد من جند من السماء وما كنا منذرين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسل الله كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم يرجعون وإن كل لما جميع الذين محضرون
وآية لهم الأرض أحيانا فأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعدنا فجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسرح منه النهار فإذا مظلمون والشمس تدري مستقل لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرنا منازل حتى عاد كالأرجل القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن عملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاع إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتي من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم إن شاء الله طعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم فهم يقسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة يوم في شغل فاكهون هم وأزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد لكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلح اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم وما استطعنا مؤذيا ولا يرجعون ومن نعمر نركز في الخلق فلا يعقلون وما علمنا شعرا من ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعام لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوب فمنها يأكلون ولهم فيها من مشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقنا له من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من العظام وهي رميم قولوا هي الذي أنشأ أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم من الشجر أخضر النار فإذا ما أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على يخلق مثلهم وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشهدين شاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفر عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه
وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفر عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفر عن ذكرك الغافلون وسلم رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم إن الله الغفور الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل ما قلت أنا والنبينا من قبلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق علينا نحيا وعلينا نموت وعلينا إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله وبحمده
Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ya Allah, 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 ya Allah. Nastaghfirullahal azim wa natubu ilaih, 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 Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. الفاتحة وآية الكرسي وثلاثة منه القوى الله أحد والمعوذتين ما اجتمعنا هنا بسببهم المغفور الحي القيوم الحبيب اللامع بالله الولي الحبيب علوي بن عباس الملكي والحبيب أحمد بن حسن فدعك أن الله يغفر لهم ويرحمهم برحمة والدينا والدهم خاصة وجميع أمواتنا وأموات المسلمين عما آثابكم الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم إلا بما يشاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله واستغفر الله وصلى الله على رسول الله. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت نفسك فلك الحمد حتى ترضى. لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وأوصل وتقبل وما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من لا إله إلا الله وما سبحناه من سبحان الله وبحمده وما قلنا من قولي يا الله يا الله وما استغفرنا وما صليناه على النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس مبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدمها نهدي هذا إلى حضرة حبيبنا شفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وطرته وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم وصحابته أجمعين جميع عباد الله الصالحين ثم إلى رسل المحجر الرحمن بن عيسى وابن عبيد الله واسمه وفرما إلى رسل الأعظم سيدنا البقية المقدم الحبيب محمد بن علي بعلي واسمه وفرهم والمقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن محمد سقاف ثم إلى أرواح جميع الأنبياء الذين مكانهم من شرق الأرض إلى مغاربها ثم إلى أرواح متقدمين ثم إلى أرواح جميع الأنبياء الذين مكانهم من شرق الأرض إلى مغاربها ثم إلى أرواح متقدمين لهذا البيت وهذه الحارة وهذه الجزيرة وهذه المنطقة وهذه البلاد من الأبي علوي من العلماء والأولياء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا أحبابنا ذوي الحقوق أجمعين ثم إلى أرواح لمن اجتمعنا هنا بسببهم المذكورين أسماءهم ولم نذكر منهم أنت أعلم بهم خصوصا صاحب المقام الحبيب حامد بن عمر بن شهاب ثم إلى الحبيب سقاب بن عبد الرحمن السقاب ثم إلى رشيد توفيق بن عثمان بعبود ثم إلى الشريفة سعود بنت علوي بعبود ثم إلى روح صاحب الخال الحبيب العارف بالله عالم العلامة الولي الحبيب علوي بن عباس المالكي ولد الحبيب محمد بن علوي بن عباس المالكي وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح الحبيب أحمد بن حسن الفدعك وأصولهم وفروعهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم وجنات برحمته والدينا ووالدهم خاصة وأمواتنا وأموات المسلمين عامة أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم اللهم اجعله فكاكا لهم من النار وإذكا لهم من النار وسترا لهم من النار وإجابا لهم من النار وبراءة لهم من العذاب اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك ومحل أوليائك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الرحمن الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ulik wal khatir lima sabaq nasir haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna abdal min ummati la yadkhulul jannah bi kasratis salati wala siyam bal bis salamatis sudur wa sakhatin nufus ar-rahmatul kulli muslimin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, ma'asyiral habaib kiram, ma'asyiral ulama'i aizah wal ma'asyiral asatidal fudla, ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Wabil khusus di sini kita ada yaitu Al Habib Ad-Da'i ilallah Habib Nagib Habuya, yaitu Habuya Habib Nagib bin Muhammad bin Syekh Abu Bakar bin Salim, dan juga Al Habib Al Ustad Muhammad bin Ahmad bin Hasan Fat'ak, dan juga tidak bisa saya sebutkan satu persatu saking banyaknya para habaib. Ahlan wa sahlan bihudurikum wasaltum fajtama'tum wasaltum wa kana wusful faidatul usuli nazaltum fi manazilina fazadat bikum syarafan tada'at binuzuli. Ala ya marhaban ahlan wa sahlan bikum ya naslat taha wal batuli. Sa'atullah yukrimukum jami'an wa kullu faidi bi kulli suli. Ma'asyiral hadirin, ma'asyiral habaib rahimakumullah. Atas nama kami panitia daripada alumni Pondok Pesantren Al Khairat dan juga Pondok Pesantren yaitu Anwarul Thayyibah mengucapkan ribuan terima kasih para habaib, para hadirin yang telah menyempatkan waktunya untuk hadir di dalam acara hal Al Habib Ad-Da'i ilallah Abuya Alawi bin Abbas Al-Maliki, dan juga Al Habib Ad-Da'i ilallah yaitu Al Habib Al-Walid Habib Ahmad bin Hasan Fat'ak. Semoga dengan apa yang antum niati dan juga yang antum niati insyaallah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral habaib wal hadirin rahimakumullah. Dan sini kita akan langsung membacakan daripada susunan acara. Yang pertama sudah kita laksanakan daripada khataman Al-Quran, dan juga dilanjutkan dengan pembacaan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian dilanjutkan dengan tasmiyah dan juga pembacaan Yasin, tahlil, tasbih dan doa. Dan insyaallah kita akan lanjutkan dengan sedikit memberikan kalimat kalimat tarahib, yaitu yang insyaallah akan dibawakan oleh Al Habib Muhammad Syukri bin Ali bin Syihab. Fa alaihi tafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah ma sya Allah la yasukul khair illallah. Bismillah ma sya Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillah ma sya Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sya Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina ya rab innaka antat tawwabur rahim. Ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma ya man waffaqa ahlal khair wa a'anahum alaih. Fiqna Allahumma lil khair wa a'inna alaih. Ma'asyiral habaib wal asatidah wal aba wal ikhwan hadirin rahimani rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita muliakan dan kita banggakan, kita cintai sebagaimana para habaib, anak keturunan baginda Rasulullah, para alim ulama penerus perjuangan Rasulullah, para asatidah, dan kita semua yang dihadirkan Allah pada kesempatan yang mulia di tempat yang mulia ini, dan mudah-mudahan Allah tambahkan sebanyak-banyaknya kemuliaan untuk tempat ini dan kita semua yang hadir di tempat ini berkat perkumpulan yang kita hadiri pada hari ini. Ma'asyiral habaib, alhamdulillah hadir bersama kita guru-guru kita, para orang tua kita, bil khusus abuna yang tiap tahun kita para alumni Pondok Pesantren Al Khairat Bekasi mengadakan haul di Palembang, beliau hadir bersama kita. Habibuna al-Habib ad-da'i ilallah al-walid murabbi arwahna al-Habib Hamid Nagib bin Muhammad bin Hushayb bin Salim, dan juga anak dan daripada keluarga sahibul hal Al-Habib Ahmad bin Hasan Fad'at, yaitu Sayyid Al-Habib Ustaz Al-Fadil Muhammad bin Ahmad bin Hasan Fad'at beserta saudaranya juga hadir bersama kita setiap tahun di tempat ini. Hadir bersama kita banyak orang-orang tua kita, Habib Ahmad bin Ail Bakar Al-Kab Ami Ali Al-Bin Hamid, guru kita Habib Muhsin, Habib Hamid, dan banyak lagi para guru-guru kita yang hadir, alhamdulillah, yang tidak mampu kami sebutkan satu persatu, tapi insyaallah tidak mengurangi hormat dan cinta kami kepada antum sekalian. Ma'asyiral ahbab, hadirin kami berdiri di sini mewakili segenap alumni Pondok Pesantren Al Khairat Bekasi yang datang dari Palembang, yang dulu pernah mondok di sana, asli Palembang. Mengadakan haul ini alhamdulillah telah kami lakukan bertahun-tahun, dari mulai kecil-kecilan di kampung 14 Ulu sampai akhirnya membesar dan besar di rumah Abuya Habib Nagib, dan alhamdulillah pondok ini mendapatkan keberkahan pula untuk mengadakan acara tersebut. 2 tahun yang lewat dan 3 tahun yang lewat kita pun telah mengadakan peresmian daripada pondok pesantren, itu yang pertama kali, lalu kedua peresmian musola. Tahun kemarin kita kembali ke kampung 10 Ilir. Alhamdulillah para habaib rahimani rahimakumullah, berkat haul yang telah kita adakan, pondok ini pun mendapatkan berkah yang begitu nyata. Berkat doa para guru-guru kita, mungkin antum dulu saksikan bangunan di pondok ini cuma ada sakan yang di depan kita sama musola. Sekarang dengan izin Allah kita sudah memiliki bangunan, tempat wudhu santri, kamar mandi, dan juga di atasnya ada kamar untuk tamu luar kota. Antum seluruhnya luar kota habaib, ya, antum seluruhnya luar kota. Kami siapkan alhamdulillah dengan izin Allah, dan di belakang antum pun dengan izin Allah, yang dulu 2 tahun lalu tanah kosong, sekarang pun telah menjadi bangunan dengan izin Allah, dengan keberkahan para guru, doa-doa para guru kita, dan insya Allah dalam proses finishing untuk lantai kedua. Lantai 1 sudah selesai dan dipakai oleh para santri. Jazakumullah khairan jazak para habaib, para hadirin. Kehadiran antum terus memberikan keberkahan untuk kami semua, para alumni dan pondok ini khususnya, dan juga kampung Pegayut ini, kampung Bungin Ayib, yang alhamdulillah dengan berkat sang wali Al-Habib Hamid bin Umar bin Alwi bin Syahab, atau kita kenal Buyut Hamid Pegayut, ini pondok pun terus memberikan keberkahan. Di sini kami memohon doa kepada para habaib, para asatidz sekalian,
samping untuk keberkahan pondok ini sendiri, alhamdulillah kami mendapatkan tanah di samping hibah dari Sayyid Abdurrahman bin Ali bin Syahab. Tanah tersebut saat ini sedang kami usahakan membangun penyulingan air ukuran 12 kali 9 tinggi 3 meter, yang mana insya Allah ini dalam proses penyelesaian, mungkin 1 bulan selesai ke depan, yang mana penyulingan air ini bukan hanya untuk pondok tapi semua kampung ini akan mendapatkan bagian. Mohon doanya daripada Habib sekalian, mudah-mudahan dilancarkan Allah dan berikan keberkahan insya Allah. Jadi semua perkampungan Bungin Ayub ini insya Allah mendapatkan bagian air bersih yang sudah disuling, yang mungkin selama ini mereka hanya mendapatkan air yang langsung dari sungai tanpa disuling. Ma'asyarul habaib rahimani rahimakumullah, alhamdulillah, mudah-mudahan acara ini akan terus kita laksanakan baik di tempat ini ataupun mungkin di tempat yang lain ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mewakili segenap alumni kami memohon maaf kalau seandainya ada kekurangan-kekurangan di dalam acara ini baik penempatan ataupun yang lainnya, dan kami sekali lagi ucapkan jazakumullah khairal jazaa kepada semua ikhwan yang membantu. Dan kami khususnya mewakili warga masyarakat kampung ini pun mengucapkan kepada alumni al-khairat untuk telah mengadakan acara di tempat ini, jazakumullah khairal jazaa atas segala kekurangan kami minta maaf, dan semua yang kami lakukan inilah kemampuan kami, lebih kurangnya kami minta mohon maaf kepada Allah, kami mohon ampun. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairul jazaa. Apa yang insyaallah yang disampaikan oleh guru kita Al-Habib Muhammad Sukri bin Ali Syahab, insyaallah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Kemudian acara yang selanjutnya yaitu pembacaan manaqib, yaitu Al-Habib Alawi bin Abbas Al-Maliki dan juga Al-Habib Ahmad bin Hasan Fad'ak yang akan dibacakan oleh Al-Habib Alwi bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Fa alaihi tafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Izinkan kami untuk membacakan sedikit daripada manaqib ad-da'i ilallah Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki dan Al-Habib Sayyidul Walid Al-Habib Ahmad bin Hasan Fad'ak. Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki, nasab beliau adalah Alwi bin Abbas bin Abdul Aziz bin Abbas bin Abdul Aziz bin Muhammad Al-Maliki Al-Makki Al-Idrisi Al-Hasani, sampai nasab beliau Al-Idris Al-Azhar bin Idris Al-Akbar bin Abdullah Al-Kamil bin Hasan Al-Muthanna bin Hasan Al-Sibit bin Imam Ali bin Abi Talib wa Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau lahir di kota Mekkah tahun 1328 Hijriah. Beliau tumbuh dan dididik langsung oleh ayahnya Abbas bin Abdul Aziz, kemudian ke pamannya, dan memulai menghafal Al-Quran sejak kecilnya, dan beliau menyelesaikan hafalannya umur beliau 10 tahun dan mengimami salat tarawih di Masjidil Haram, dan memulai daripada belajar di Madrasah Al-Falah dan daripada masyayikh di Masjidil Haram. Di tahun 1347 Hijriah beliau membuka ta'lim di Masjidil Haram dan menghabiskan umurnya untuk mengajar dan menyebarkan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak daripada karangan beliau dan murid-murid beliau, terkhusus yang kita lihat daripada keberkahan daripada Al-Habib Sayyid Alwi bin Abbas adalah anak beliau, yaitu Abu Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki dan Sayyid Abbas bin Alwi Al-Maliki. Beliau wafat tanggal 25 Safar 1391 Hijriah, dimakamkan di pemakaman Ma'la. Dan manaqib almarhum Al-Habib Ahmad bin Hasan Fad'ak. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Udzkuru mahasina mautakum," kenanglah kebaikan-kebaikan orang yang telah wafat di antara kalian. Beliau dilahirkan pada tahun 1937 Masehi di Pamekasan, Madura,
Ayah beliau Al-Habib Hasan Fadak adalah seorang yang saleh, yang kaya dan dermawan. Al-Habib Hasan sangat memperhatikan pendidikan anak-anaknya, baik pendidikan agama dan umum. Habib Ahmad sangat aktif dalam kegiatan sosial dan kegiatan dakwah. Beliau mempunyai prinsip yang tidak dapat ditawar-tawar lagi, yaitu Al-Quran adalah dustur, undang-undang dari Allah yang harus dipakai dalam kehidupan setiap muslim, bukan hanya untuk dibaca. Sambil belajar pada tokoh-tokoh di zamannya, beliau bergabung dengan organisasi kepemudaan untuk menegakkan syariat di negeri ini. Sekalipun rintangan berat harus dihadapi, tidak menyurutkan perjuangan beliau, karena ikhtiar adalah wajib dan hasil beliau serahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Pada tahun 1975 Masehi, beliau mukim di kota Mekah Al-Mukarramah. Sambil bekerja dan belajar, beliau mengambil berkah pada para ulama di sana seperti Mufti Syafi'i Al-Habib Hasan bin Muhammad Fadak, Al-Muhaddis Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Syekh Ismail Al-Yamani, Habib Abdul Qadir Asgab dan lain-lain. Beliau juga tinggal bersama Habib Hasan bin Abdullah Asyatiri dan Habib Muhammad Al-Haddar di Rubat Sadah di Makkah Al-Mukarramah. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati mereka semua. Beliau sangat tawadhu pada ulama dan penuntut ilmu, baik yang muda dan yang tua. Tidak peduli dengan penghormatan atau celaan orang. Almarhum sering berpesan kepada anak dan santri-santri, menukil sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang artinya, jadilah orang yang alim atau pelajar atau pendengar atau pecinta ilmu, dan jangan jadi yang kelima, niscaya kamu akan binasa. Lalu beliau berkata, saya hanya pendengar dan pecinta ilmu agar saya tidak celaka. Pada tahun 1987 beliau menerima wakaf tanah dari Haji Qasim, seorang muhibbin, untuk dibangun pondok pesantren di waktu itu. Di waktu itu beliau tidak mempunyai uang sama sekali, tetapi setelah istikharah dan mendapat isyarah yang baik daripada Nabi kita Muhammad SAW melalui mimpi, beliau bertekad bulat mendirikan Ponpes Al-Khairat bersama saudara-saudara seiman, yang kebanyakan mereka bukan orang-orang kaya. Dengan bermodal uang 2.000 rupiah yang ada di kantongnya, beliau memulai membeli benang untuk mengukur dan mematok tanah. Bermodal semangat ikhlas dan tawakal, dimulailah pembangunan asrama Ponpes Al-Khairat. Mengendarai sepeda motor tua, beliau mengangkut sendiri semen, besi, dan material yang lain yang diperlukan. Tidak ada pamrih dan tidak mengeluh pada siapapun kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala di tengah malam agar diberi kemudahan dan taufik dalam segala urusan. Beliau mengajar dan mencari makan serta semua kebutuhan santri, juga para guru, tanpa mengenal lelah tetap berjuang sekuat tenaga. Murid-murid yang ada saat itu masih anak-anak, beliau menjadi ayah asuh mereka semua dengan kasih sayang. Tentunya perjuangan seperti ini harus dikerjakan bersama-sama, hingga beliau meminta pada Habib Hamid Nagib bin Syekh Abu Bakar untuk mengajar dan menjadi mudir di Ma'had Al-Khairat. Begitu juga para asatid yang lain yang didatangkan dari Jawa Timur. Habib Ahmad Fadak yang meneruskan kesibukan dakwah yang lain sejak masa mudanya, gemar membangun masjid dan membantu mencarikan dana untuk masjid. Ayahanda beliau Habib Hasan memberikan modal untuk dagang. Setelah beberapa lama beliau ditanya tentang modal itu dan dijawab bahwa sudah mendapat untung besar karena dipakai untuk membangun masjid. Dengan izin Allah Ta'ala terbangunlah banyak sekali masjid, madrasah, rumah miskin, dan pondok pesantren di sekitar Bekasi, bahkan seluruh Nusantara. Habib Ahmad selalu andil dalam setiap kesempatan membantu yang memerlukan tanpa diminta. Habib Ahmad juga dikenal sebagai anak yang berbakti kepada orang tuanya, tidak mengenal kata tidak jika itu perintah mereka berdua. Dengan keberkahan birrul walidain, segala urusan beliau diberi kemudahan, dijaga dari banyak bahaya yang sulit dihindari secara akal, dan rezeki yang banyak, namun tidak ada sama sekali kecintaan kepada dunia.
Adapun kedermawanan beliau, beliau sangat terkenal, tidak pernah menolak apapun yang diminta dari barang yang dimilikinya. Bahkan baju yang dipakai pun diberikan pada siapa yang membutuhkan. Seluruh keluhan orang ditampung dan dicarikan solusinya. Walaupun beliau sendiri sedang banyak masalah dan tidak memiliki uang sama sekali. Habib Muhammad bin Idrus Al-Haddad pernah bercerita sewaktu di Mekah almarhum menawarkan padanya uang dan disuruhnya mengambil sendiri dari saku beliau. Beberapa kali beliau memberikan mobil satu-satunya yang dimiliki pada kiai dan orang yang memerlukan dana untuk pembangunan masjid, madrasah dan pondok pesantren. Nasihat almarhum, adapun nasihat yang sering beliau sampaikan pada anak-anak dan santrinya adalah jangan pernah istirahat memperjuangkan agama Allah ini sampai hari hayat. Jangan berharap pamrih apapun dari dakwah kecuali ridho Allah Subhanahu wa taala. Jika seorang bercerita tentang kekayaan orang kaya, beliau berkata, kalau kekayaannya didermakan di jalan Allah maka beruntunglah dia. Kalau tidak, maka Qarun dan Fir'aun jauh lebih kaya namun celaka. Jika kamu beramal dan orang tidak menyebutmu, tidak mengenalmu dan tidak menghormatimu atau bahkan berusaha melupakanmu, ketahuilah administrasi Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah salah. Sesungguhnya orang miskin dan orang-orang bermasalah yang datang kepadamu itu adalah tender dari Allah. Apakah kamu mau menolongnya dan mengambil kesempatan itu atau kamu abaikan? Beliau sangat peduli dengan persatuan umat Islam dan tidak suka membahas masalah yang melemahkan perjuangan. Firasat kepulangan beliau pada Allah Subhanahu wa taala. Suatu hari beliau memotong kayu papan yang biasa digunakan untuk menutup kuburan. Dicuci sendiri serta diletakkan di tengah rumah. Setiap tamu heran melihat tumpukan papan itu ada di tengah rumah karena hal itu tidak wajar. Ketika ditanya untuk apa ini, beliau menjawab, ini rumah akhir kita semua. Beberapa saat sebelum wafat, setiap kali tamu datang diajak membaca tahlil untuk para aulia dan para pendahulunya. Beliau berkata pada seorang bahwa akan meninggal di hari Kamis. Firasat beliau benar. Tidak lama dari itu beliau pulang dipanggil Al-Khaliq. Antara maghrib dan isya dengan wajah yang berseri-seri dan tercium aroma wangi yang disaksikan orang-orang di sekitarnya. Tepat pada tanggal 2 Safar hari Kamis. Di malam beliau wafat, seorang muhibbin bermimpi kerumunan para habaib. Di tengah-tengah mereka ada cahaya yang sangat terang dan setelah dilihatnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di sampingnya adalah almarhum Al-Habib Ahmad bin Hasan Fadak. Orang tersebut keesokan harinya mendatangi Masjid Ponpes Al-Khairat dengan tujuan akan menanyakan arti dari mimpinya kepada Habib Ahmad. Namun dia terkejut ketika masjid lebih ramai, tidak seperti biasanya. Habib Ahmad telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala dan jamaah berkumpul menunggu kedatangan jenazah beliau. Ya Allah, jadikanlah bisyarah ini menjadi penenang kami yang mencintainya. Semoga amal dan segala yang beliau berikan pada umat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, diampuni dosa dan kesalahannya, diangkat derajatnya, dikumpulkan bersama para pendahulunya yang soleh di bawah pimpinan para solihin Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan mendengar daripada managib orang-orang soleh, Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan pada kita semua dan insyaallah kita bisa mengikuti daripada langkah-langkah mereka insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Minta maaf sebelumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairul jaza. Insyaallah apa yang telah kita dengarkan daripada managib daripada Al-Habib Alwi bin Abbas Al-Maliki dan Al-Habib Ahmad bin Hasan Fatak bisa menambahkan daripada keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan acara selanjutnya yaitu kita dengarkan mau'izatul hasanah. Insyaallah yang pertama kita pintakan kepada Al-Habib Ad-Da'i ilallah Al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Hasan Fatak. Fa alaihi tafaddal mashkura. Sallu ala nabi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillahi wahdah
wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim wa taraham wa tahannan ala Sayyidina Maulana wa Habibina wa Syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Habaibna al-aizza wal asatidatil fudala, hadirin hadirat rahimakumullah. Wa nakhussu bi dzikri Sayyidil Habib Hamidun Nagib bin Muhammad bin Syekh Abu Bakar bin Salim wal Habib al-Ustad Umar Abdul Aziz bin Syahab. Begitu juga para habaib yang lain yang hadir di tempat ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang selalu berada dalam ridha Allah, dalam bimbingan Allah, dalam pandangan rahmat Allah, tidak keluar dari jalur yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita berdoa yang dalam keadaan sakit disembuhkan penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang punya hajat insyaallah hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga yang belum sampai ke kota Mekah dan Madinah, mudah-mudahan Allah sampaikan kita untuk berziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haji, umrah dan tapak tilas nanti di kota Madinah. Juga kita berdoa kepada Allah SWT, mudah-mudahan kita tidak bangun dari tempat ini kecuali dosa kita sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Dua manakib yang kita dengarkan dan kita sering juga mendengarkan manakib para habaib, para solihin, itu gambaran dari masrah, gambaran dari panggung yang telah mereka mainkan. Semua kita berada di panggung itu dan semua akan pergi, kemudian kita kulluna sanarhal wa yabqal athar, yang ada hanya bekasnya. Siapa orang-orang yang berbuat kebaikan maka akan dikenang kebaikannya. Orang-orang yang menyebarkan ilmunya dia akan dikenang ilmunya. Orang-orang yang dermawan juga akan disebut kedermawanannya dan seterusnya. Tapi orang-orang yang tidak berbuat baik apa-apa, ya tidak ada bekasnya. Makanya para ulama mengatakan hanya 5 orang ini yang boleh, yang layak ditangisi. Mati 5 orang ini yang boleh ditangisi. Yang pertama orang alim, yang amil, yang bermanfaat hidupnya, mengajar. 1. Yang kedua orang soleh, tidak berilmu tapi dia soleh, tapi dia patuh, dia tidak melanggar perintah Allah, tidak jauh dari syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga adalah orang yang imamul adil, imam, penguasa yang adil, penguasa yang tidak zalim, itu akan dikenang dan layak untuk ditangisi. Yang keempat adalah orang yang dermawan. Orang-orang yang dermawan ini juga wajib kalau mereka meninggal kita akan menangisi. Ini ma'had, pesantren dan semuanya ini tidak akan terbangun kecuali dengan itu kebaikan orang-orang yang dermawan. Karena tidak cukup dengan doa saja. Ini perlu material yang harus dibeli, yaitu bisa keluarkan dari uangnya orang-orang yang dermawan. Yang kelima adalah orang-orang yang pemberani membela agama Allah Subhanahu wa taala. Fahasbuka khamsatun tabki alaihim, cukup yang 5 saja kalian tangisi. Wa mautul ghair, matinya orang selain itu yang 5, takhfifun wa rahmah, hanya meringankan, rahmah, senang saja. Ada orang kaya bakhil, mati tidak jadi apa-apa, ya, tidak sama sekali menjadikan beban. Bahkan sebagian orang bilang alhamdulillah, matinya diucap alhamdulillah. Orang-orang yang baik, yang dermawan, kalau mati orang sedih, didoakan. Itu gambaran daripada kita hidup itu waktunya singkat, kemudian ceritanya panjang setelah itu, kemudian kita berbuat apa untuk agama ini, untuk agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, begitu baik kita mengikatkan diri kita ini kepada pendahulu kita. Kalau kita lihat, coba terjadi fitnah yang tidak pernah kita bayangkan, ya. Terjadi fitnah zaman sekarang, keberanian orang-orang yang mengaku ahlu sunnah wal jamaah
tapi dia berani mencaci para aulia, para solihin. Coba kita lihat di YouTube itu, begitu kurang ajarnya, luar biasa, seolah-olah itu mengundang bala dari Allah Subhanahu wa taala. Yang dicaci siapa? Habaib, aulia, muallif, para pengarang kitab yang sudah meninggal bertahun-tahun, ya. Al-Habib Abdullah Haddad, Faqihul Muqaddam, semua yang dicaci. Ya Allah, itu luar biasa. Mengapa? Tapi ini ada hukum sebab akibat, ya. Pemicunya itu apa? Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Bersyukur ada ma'had, adanya pesantren, ada ma'had seperti ini, supaya apa? Supaya nanti menjadikan orang-orang lebih berhati-hati. Saya ingin juga menasihati sedikit kepada anak-anak yang sedang belajar. Alhamdulillah, belajar agama ini bisa dilakukan dimanapun, ya. Karena banyak sekarang ada fenomena baru, orang tidak akan merasa selesai belajar kalau nggak keluar negeri. Ini harus perlu diluruskan lagi, ya. Harus kalau mondok harus keluar negeri. Ini beban. Akhirnya anak-anak yang belum siap berangkat ke luar negeri. Berapa tahun hasilnya wallahu alam. Hasilnya bagaimana? Nah, kita lihat itu tadi. Nah, ini perlu Bapak para wali murid ini juga, ya, membiasakan, biarkan belajar nahu yang ada di Palembang dengan nahu yang ada di Mekah sama saja. Fa'il marfu selamanya begitu, ya. Arti hukum-hukum nahu ya sama saja. Tapi kalau dari sini belum, persiapannya belum ada, coba bayangkan belajar nahu keterangannya bahasa Arab. Belajar fikih yang rumit, keterangannya bahasa Arab, bahasa Indonesia juga nggak paham. Kan ini permasalahan juga. Jadi bukan berarti nggak boleh belajar boleh, tapi selesaikan dulu, ya. Selesaikan di sini, karena ini jadi ngetren seolah-olah orang harus berangkat ke luar negeri, padahal mencari ilmu di sini pun bisa. Coba dulu berapa tahun yang lalu Ustadz Al Habib Hasan Baharun keluar dari mana? Nggak kemana-mana. Ustadz Abdullah Bil Faqih nggak kemana-mana. Ustaz Abdullah Abdun nggak kemana-mana, ya. Ustaz siapa lagi? Ustaz Muhammad Ba'bud, Ustaz Ali Ba'bud, semua nggak kemana-mana. Artinya bisa. Ustaz Ahmad Al-Habsyi yang ada di Palembang, dan banyak lagi contoh-contoh seperti itu. Nah, ini supaya sedikit, ya, supaya kita belajar, kita gunakan pesantren yang ada di sekitar kita, belajar yang dulu. Itu sama saja, ya, hukumnya sama, fikihnya sama, semuanya sama, supaya keluar orang-orang yang punya ilmu, yang kapasitas ilmunya cukup. Mengapa demikian? Kita lihat mengapa berani orang-orang menyerang habaib, kenapa berani orang menyerang ulama, sebabnya apa? Karena orang-orang bodoh bicara dan salah. Ketika bicara yang salah, dipotong videonya, jadilah itu umpan terus bulan-bulan. Dia nggak mau lihat lagi yang baik-baik, padahal masih banyak. Ada habaib, ya, yang bisa membangun sampai 1000 masjid lebih tanpa ada suara. Ada orang yang Masya Allah dermawan, ada orang bisa menghajikan orang, keluarga, kampungnya semua, habaib. Tapi semua tidak akan tercatat, karena yang dicatat ada yang tidak baik. Maka cukup dari saat ini, seharusnya sebentar lagi masuk bulan maulid, bulan dakwah, panggung di mana-mana. Nah, itu harus berhati-hati juga menyampaikan hadis-hadis Rasulullah SAW, cerita-cerita yang tidak ada kesahihannya dinisbahkan kepada Rasulullah SAW, itu harus berhati-hati supaya fitnah ini tidak semakin kemana-mana lagi. Ya, kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan keberkahan Nabi Muhammad SAW, keberkahan para aulia, keberkahan pada leluhur Alawiyin semuanya. Mudah-mudahan semua hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang punya penyakit, mudah-mudahan Allah sembuhkan penyakitnya. Yang punya hajat, insya Allah hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita berdoa mudah-mudahan habaib kita, guru-guru kita dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita minta kepada Allah hadiah yang termahal, yaitu husnul khatimah. Ketika roh kita pisah dari jasad ini, kalimat terakhir yang kita ucapkan kelak adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadza wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair jaza. Apa yang telah disampaikan oleh guru kita Al Habib Muhammad bin Hasan Fatah, insyaallah akan menambahkan daripada keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita mintakan untuk tausiah yang kedua, yaitu Abuya Hamidun Nagib
bin Muhammad bin Hamid bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Fa'alaihi tafadhal mashkura. Sallu ala nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi daimil ifdal. Azimil nawal. Alimil ghaib wa syahadatil kabiril muta'al. Taqaddasa anil ashbahi wal amthal. Wa ta'ala anil adadadi wal ankal. جعل بفضله من خلقه عبادا مؤمنين ومن المؤمنين أولياء عارفين ومن العارفين أقطابا أوتادا وأبدالا بهم يرحم العباد والبلاد ويرفع السوء عن الحاضر والباد. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. معاشر الحبائب الكرام، معاشر الأساتذة الفضلاء، معاشر الحضور الميامين رحمكم الله، بالخصوص أخينا الحبيب عمر عبد العزيز بن عبد الرحمن بن شهاب الدين حفظه الله ورعاه، والحبيب محسن بن عبد الله والحبيب حامد، كافة شيبتنا الحبيب أحمد بن علي الكاف والحبيب Ali bin Abdullah bin Hamid, para habaib yang hadir bersama kita dalam majlis yang mulia ini, juga tadi Al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Hasan Fad'ang fadhallahu ra'ah barakallahu ma'amalahu rja fi khair wa afiyah, terutama juga sahibul ma'had Habib Muhammad Syukri bin Ali bin Syahab fadhallahu ra'ah barakallahu ma'amalahu rja fi khair wa afiyah, serta semua panitia pelaksana peringatan Al-Hawliya Al-Habib Alawi bin Abbas Al-Maliki, Al-Habib Ahmad bin Hasan Fad'ang di tempat yang mulia ini. Semoga insyaAllah detik-detik kita berada di tempat ini, bahkan mulai kita niat hadir pun sudah mendapatkan catatan kebaikan-kebaikan yang insyaAllah akan membawa keberuntungan bagi kita di dunia maupun di akhirat kita. Keberuntungan bagi kita dan bagi keluarga kita, bahkan bagi kota dan masyarakat kita. Nah, kita harapkan meluas terus. Wa fadlullahi wasi'. Anugerah Allah itu luas, insyaallah terus melebar keberuntungan ini bagi umat Islam pada umumnya. Masyiral hadirin rahimakumullah. Kita mengenang orang-orang soleh, para pejuang, aulia Allah. Ini adalah motivasi untuk diri kita agar kita bangkit. Ketika mereka itu mampu, kenapa kita tidak mampu? Yang Allah berikan kepada mereka, pada hakikatnya Allah bukakan juga untuk kita. Tinggal bagaimana cara kita menuju untuk mencapai apa yang mereka capai. Masyiral hadirin rahimakumullah. Tadi kita sudah sama-sama dengarkan manaqib, Masya Allah, Habib Ali bin Abbas Al-Maliki, Habib Ahmad bin Hasan Fad'ang. Ketika mendengar bagaimana cara hidup mereka, kehidupan mereka, yang mereka tujukan untuk Allah, untuk Rasulnya, untuk kebahagiaan. Memang demikian kita dituntut setiap individu kita. Untuk apa kita hidup? Kita hidup punya tujuan. Bukan kita hidup bangun, tidur, makan, minum, kerja, dagang, apa setiap hari begitu. Ada tujuan. Nah, tujuan ini yang perlu kita arahkan.
Bukan dari perbuatan-perbuatan yang seperti itu yang belum tentu membawa arti sama sekali. Bahkan ada hitungannya. Masyarul hadirin rahimakumullah. Mereka seperti Sayyid Ali bin Abbas al-Maliki rahimahullah nafa'ana bih. Bagaimana kehidupan beliau? Kehidupannya diperuntukkan untuk dakwah. Menjalankan apa yang dijalankan baginda Nabi Muhammad SAW. Selalu kesana kemari berusaha mencari manfaat. Setiap seseorang mencari manfaat untuk dirinya, tidak hanya di situ, untuk dirinya dan untuk ummah pada umumnya. Demi mencapai manfaat ini terkadang mereka tidak peduli. Walaupun begitu berat yang mereka harus hadapi. Cobaan-cobaan yang mereka hadapi, mereka tidak peduli. Masyarul hadirin rahimakumullah, itu yang kita dengar tentang mereka-mereka. Mereka terkadang nggak peduli untuk diri mereka, makan, minum, hidup dengan kesenangan-kesenangan, mereka tidak peduli. Yang penting bagaimana memberikan manfaat untuk umat. Bagaimana mengajak semua agar selamat. Masyarul hadirin rahimakumullah. Al-Habib Ali bin Abbas al-Maliki itu kalau kita dengar dari guru Abu Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki rahimahullah nafa'ana bih. Begitu hebat perjuangan beliau. Ya, terkadang hal-hal yang kalau mengajar dari pagi terus dari tempat ke tempat. Untuk istirahat itu sedikit. Diinfakkan semua waktunya untuk mengajar dan belajar terus. Masyarul hadirin, bagaimana gambaran beliau mengajar sampai digambarkan ketika beliau punya istri pertama beliau meninggal. Itu kakak daripada ibunya. Sayyidina Imam Al-Walid Abu Muhammad bin Ali al-Maliki al-Hasani. Jadi ada istri yang pertama meninggal, lalu beliau nikah lagi dengan adik daripada, jadi itulah dengan ibunya Abuya yang bernama Sayyidah Fatimah Al-Baghdadi Al-Hasani Al-Jailaniyah. Nah, ibunya Abuya itu. Jadi dulu kakaknya beliau meninggal tapi. Lalu nikah lagi. Apa istilah kita turun apa? Ya. Alhasil begitulah ceritanya ya. Yang menjadi masalah bukan sekadar nikahnya. Jadi waktu itu hari itu nikah ba'dal asar, tapi beliau ada majlis ba'dal maghrib di Masjidil Haram. Kira-kira libur tidak majlis? Kira-kira libur apa tidak majlisnya kalau kita? Ba'dal asar akad. Dengan acaranya lah akad nikah. Tapi ba'dal maghrib Masjidil Haram ngajar. Kira-kira libur apa tidak? Agak sudah semuanya. Padahal menjelang maghrib berangkat ke Masjidil Haram ngajar. Ya, berangkatnya sebelum maghrib kan, sholat maghrib dulu segalanya. Nanti ngajar di Masjidil Haram. Ngajar dari ba'dal maghrib sampai isya. Setelah isya biasanya baca kitabul hadis biasanya. Masih ada waktu lagi. Dan ada kadang-kadang orang-orang tertentu bawa kitab sendiri yang mengajukan untuk baca kitab. Waktu itu kebetulan ada yang baca bin Malik, baca Nahu. Tetap beliau siap. Nah, jadi ngajar beliau, subhanallah. Nah, waktu itu kejadian lagi ngajar, ada yang nanya tentang hadza dhamir, ana lupa kalimat di dalam nadhaman yang di waktu itu dia tanya. Ini dhamir ini kembalinya kemana? Hadza dhamir yarja ila aina? Ya Sayyid, nanya sama Sayyid Ali al-Maliki. Ad-dhamir yarja ila aina? Dhamir itu dalam bahasa Arab kan ada dua arti kan? Bisa dhamir untuk al-kalimat al-munqati'ah, huruf-huruf yang terputus itu, atau juga dhamir arti hati ya. Waktu dia tanya ad-dhamir yarja ila aina? Yarja ila al-bait katanya. Lebih lagi alasannya juga kuat sedikit. Tak jadi ke masjid. Apa saja alasan? Ini mereka yang begitu hebat ngajar. Dalam keadaan yang begitu berat tetap aktif. Anda juga pernah mengalami sama Sayyidina Imam Abu Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki al-Hasan rahimahullah nafa'ana bih. Beliau itu kita kan biasanya setiap malam itu, melainkan malam Jumat, beliau ngajar di Masjidil Haram. Ya, kita Al-Habib Umar dan biasanya ditugaskan anak-anak itu secara bergantian jaga rumah. Yang kebetulan waktu itu ya anak Habib Umar ada beberapa orang jaga rumah, beliau ngajar di Masjidil Haram. Nanti besok gantian pokoknya, setiap hari itu ada yang jaga rumah 3 orang 4 orang. Pulang dari ngajar, ya dia ketuk pintu, kita buka pintu. Anak waktu itu kebetulan yang buka pintu, dia langsung setelah buka pintu kita salam, beliau peluk anak, dipeluk anak. Jarang-jarang gitu langsung meluk gitu jarang. Kita tidak paham kenapa, dipeluk. Waktu dia peluk anak kaget. Kaget, kenapa dipeluk? Badannya itu lagi panas sekali, luar biasa, demam hebat. Dia lagi demam hebat, tapi pulang ngajar tetap ke masjid. Itu maksud dia menggambarkan kepada kita.
anak ini tapi nggak ngomong. Beliau peluk kita, beliau itu lagi demam panas yang begitu hebat, tapi tetap ngajar. Waktu itu anak langsung diajak ke atas ke kamarnya. Langsung dia minta zam-zam, minta siram, minum zam-zam, ya itu obatnya begitu terus. Beliau itu nggak pernah kelihatan sakit. Kita selama 6 tahun tuh nggak pernah lihat beliau itu sakit. Nah, coba kita kira-kira 2 tahun berapa itu udah kelihatan, tak lagi sakit lagi, tak lagi sakit lagi. Ini nggak kelihatan sakit. Artinya apa? Aktif terus. Nggak ada waktu-waktu yang istirahat. Nggak menunjukkan begitu. Nggak. Ini gambaran Masya Allah orang-orang yang ya memiliki semangat yang tinggi. Ya. Nah, Habib Ahmad Fadang juga begitu luar biasa, kita tahu sama beliau. Pejuang, berani, nggak peduli. Ya. Yang penting untuk agama. Ya beliau sendiri lari ke Mekah karena ya urusan agama juga. Ya. Karena melihat ada hal yang dianggap batil, gak sesuai, habis-habisan. Nyawa itu murah untuk itu dilakukan oleh mereka, oleh beliau. Ya itu. Karena itu kejadiannya itu macam-macam mungkin. Kalau kalian tahu nanti datang sendiri cerita khusus tentang perjuangan itu. Intinya di samping sama perjuangan itu, lihat beliau juga orangnya karam. Benar-benar menunjukkan untuk dakwah itu dia bangun masjid, bangun pondok pesantren. Ya. Tempat tidurnya dari dulu apa? Dia punya apa namanya bangku panjang dari bambu. Iya, bukan ambil bangku panjang. Di depan rumahnya ada bangku panjang satu. Itu biasa dipakai untuk tidur. Biasa tidur di atas itu. Ya, Habib, nggak cari tempat yang ajib sedikit. Ini yang paling ajib. Anginnya bisa dari bawah dari atas. Kalau yang tertutup dari bawah tidak ada anginnya kata. Ini angin dari bawah ada angin, dari atas ada angin, wajib katanya. Coba bayangkan ya, kita kira-kira kalau tidur di tikar kelaso katanya, repot makanya nak tidur sekarang udah kebiasaan, ya ajib terus ya. Ini orang pejuang seperti itu, masya Allah, rahimahullah, nafa'ana bihim. Ini gambaran-gambaran orang yang berjuang, yang mereka lakukan kalau kita kembali apa? Yang dicontoh Nabi Muhammad SAW. Itu yang beliau lakukan. Nggak peduli sama dirinya, nggak peduli. Rasulullah tidur di tikar yang sampai di wajah beliau itu nampel apa? Iya, berbekas. Sampai Sayyidina Umar aja nangis, lihat, ya Rasulullah, ente Sayyidul Khalaq, pimpin semua makhluk, Sayyidul Makhlukin, tidurnya masih nempel berbekas mukanya. Kalau kita nempel juga kadang-kadang kelamaan tidur, ya bisa juga ada bekasnya karena kelamaan tidurnya itu. Ini masya Allah, Rasulullah SAW tidur di tempat karena tikarnya kasar. Untuk apa? Ya cuma liwat kita sebentar dunia ini. Ya, sebentar kita di dunia. Semuanya tahu kalau kadang-kadang orang sambil nyanyi joget-joget dunia hidup sementara ya. Tapi nggak dibayangin cuma hidup sementara dijoget-joget lagi ya. Sementara habis seperti sebentar lagi. Nggak kepikir apa yang harus dipersiapkan dalam waktu yang sementara kita melintas ini yang lebih penting. Masyiral hadirin rahimakumullah. Dari gambaran masya Allah. Akhir zaman ini fitrah semakin banyak. Kembalinya kepada kita juga. Terjadinya fitnah, terjadinya cobaan, adab karena ada dosa. Ada dosa sebabnya. La yatil bala illa bidam. Ya ada bala melainkan ada dosa. Dosanya siapa? Anda nggak merasa berdosa? Ya enak. Nggak ada, kita semua, masya Allah setiap saat berdosa. Nggak bisa kita mau tambah lagi. Ya insya Allah ada yang memahami insya Allah. Tapi kalau kita bayangkan, untuk berdosa kita ini mudah sekali. Kadang-kadang istighfarnya yang repot. Bangun tidur, lihat ada perempuan terbuka. Perempuan aja mukanya juga. Dosa ada lihat perempuan. Muka perempuan. Dosa. Qul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu. Di mana-mana kita ada perempuan. Macam dosa itu jadi biasa. Itu dosa. Allah larang. Sebaliknya juga perempuannya seperti itu. Kalau Allah mau murka, udah habis semua. Dosa semua yang dilakukan. Ini baru satu gambaran. Belum lagi perbuatannya, omongannya, itunya, makanannya, minumannya. Oh, masya Allah. Ya. Kalau kita kembali, tapi memang kita yakin masih ada orang-orang yang jaga diri. Mereka inilah penyelamat. Mereka inilah penyebab keberuntungan. Ya seperti kita peringati hall ini. Orang-orang yang seperti inilah, kita yakin setiap waktu itu ada mereka. Alangkah beruntungnya kalau orang itu kita. Ya, dinyatakan mereka itulah sebab keberuntungan. Ibadun kiramun.
mereka itu adalah hamba-hamba Allah yang mulia. Atharullah rabbahum. Mereka utamakan Allah Tuhan mereka. Allah lebih utama dari segalanya. Fa atharum waqtasahum bil wilayati. Jadi mereka selalu segalanya Allah dulu. Mereka utamakan Allah. Maka Allah khususkan mereka dengan wilayah. Orang-orang tersebut, bihim yarfa'ullahul balaya wa yakshifur razaya wa yasri kulla khairin wa ni'mati. Karena mereka lah Allah SWT angkarkan macam-macam musibah. Angkarkan yang semua kesulitan. Lalu oleh berkat mereka juga Allah kasih nikmat. Allah kasih segala kebaikan. Walau lahumu bainal an'ami ladukdikat jibalun ardun lirtikabil khatiyati. Kalau bukan karena mereka, goncang semua. Bumi ini, gunung-gunung bakal meletus semua. Karena wujudnya mereka, kita selamat. Ini Masya Allah, alangkah beruntung orang-orang yang seperti itu. Ini semua terbuka sebetulnya untuk kita. Kenapa bukan kita yang jadi seperti itu? Berusahalah ketika kita mengenang orang-orang soleh, orang-orang yang baik, pejuang-pejuang agama. Ini sebetulnya motivasi gitu. Motivasi untuk kita juga jadi. Kenapa mereka bisa? Saya juga bisa. Nah, gimana caranya? Kita berusaha. Berbuatlah segala kebaikan. Orang tidak akan bahkan mencapai kedudukan dekat dengan Allah kan sudah nyatakan. Pertama kali apa? Melakukan yang wajib, jangan tinggal. Man adali waliyan faqad adzantuhu bil harb. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi min wa ma taqarraba 'abdi ahabbu ilayya ma aftaratuhu alayh. Allah nyatakan siapa yang memusuhi waliku, dia nyatakan perang padaku. Dan seseorang tetap mendekatkan diri padaku, aku paling suka orang yang mendekatkan diri padaku dengan melakukan yang wajib. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Senantiasa hamba itu melakukan hal-hal yang sunnah-sunnah yang dibawakan oleh Nabi SAW, yang dicontohkan oleh baginda Nabi SAW. Terus kita ikuti terus, hidupkan terus, sehingga Allah cinta pada kita. Mau cinta Allah, yang wajib jangan tinggal, ikuti sunnah Nabi Muhammad SAW. Ini dinyatakan oleh Allah dalam hadits qudsi. Kalau sudah demikian, fa idza ahbabtu, kalau aku udah cinta, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih, wa yadahu alladhi yabtishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha. Kalau sudah Allah cinta, sudah. Itulah kita dengan orang-orang soleh, nanti Allah berikan hal-hal yang luar biasa. Kita senang dengan wali-wali, keramat-keramatnya senang. Kita juga bisa lakukan apa yang ditunjukkan oleh baginda Nabi Muhammad. Kalau udah Allah cintai, tangannya beda, kakinya beda, pendengarannya beda, melihatannya beda, semuanya luar biasa. Walain sa'alani la'ufiyanna, walain sa'adini la'idhanna. Dia minta, Allah akan kasih. Dia berlindung, Allah akan lindungi. Kalau kebanyakan yang masih menyimpang, ini jadi masalah terus sama kita. Karena itu insya Allah berkat majlis ini, Allah SWT berikan taufiknya hidayah pada kita sekalian untuk kita juga mendapatkan keberkahan aulia Allah, keberkahan orang-orang salihin dari kita, sehingga kita juga ditarik oleh mereka, digabungkan oleh Allah bersama mereka, kita berjalan dengan jalannya mereka, dikumpulkan bersama mereka dunia kita dan akhirat kita insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Allah barik fi hadzal ma'had fi hadzal mahal. Ya Allah berkahi anak-anak yang belajar di sini, para murid-murid pelajar-pelajar yang belajar dari kita insyaallah, mereka juga diberikan berkah, dapat ilmu yang manfaat, menghidupkan ajaran baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga semuanya akan bahagia dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair jaza, apa yang telah disampaikan guru kita Al-Habib Nagib bin Syekh Abu Bakar bin Salim, insyaallah akan mendapatkan daripada memberikan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita tutup acara kita dan talqin zikir, maka mungkin akan melaksanakan salat zuhur berjamaah, yang mungkin para habaib akan lewat dari sini untuk menuju ke musola, yang lain tetap diarah ke situ. Dan juga kita mintakan talqin zikir dan doa syifa dengan Abuya Umar Abdul Aziz bin Abdul Rahman bin Syahab. Wa alaihi tafadhal syukura. Alamin. Al-Fatihah. Anna Allah yashfi mardhana al-madhkurin asma'uhum Fauziyah Syarifah Fauziyah binti Abdullah bin Aidrud bin Zain Al-Hadi, Tuma Sayyid Ahmad Taufik bin Abdullah Al-Kab, Sayyid Muhammad bin Hussein bin Syihab. Anna Allah yashfihim shifaan ajilan
شفاء لا يغادر بعده سقما ولا ألما على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين آمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم كلمة حق كلمة حق عليها نحيا عليها نحيا عليها نموت وعليها نموت وعليها نبعث وعليها نبعث إن شاء الله إن شاء الله آمنين من الآمنين. اللهم آمين. يا الله إذا توفيتنا فتوفنا مسلمين آمين مؤمنين آمين واختم لنا منك بخير أجمعين آمين. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله آمين محمد رسول الله آمين. واحشرنا غدا تحت لا إله إلا الله آمين محمد رسول الله آمين اللهم يا الله بحق الفاتحة آمين وبسر الفاتحة وبعظمة الفاتحة آمين وبحق من أنزل عليه الفاتحة آمين وبحق كل من قرأ الفاتحة آمين. اللهم يا من أنزل الفاتحة اجعلنا من أمة الصالحة آمين وأمورنا ناجحة وتجارتنا رابحة اللهم يا شافي أنت الشافي اشفينا واشفي من أوصانا بدعاء الشفاء اشفينا واشفيهم شفاء عاجلا شفاء لا يغادر بعده سقما ولا ألما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنت ولي نعمتنا وأنت القادر على طلباتنا تعلم حاجاتنا ونسألك اللهم يا الله بحق محمد وآل محمد لما يسرت أمورنا وأمورهم ولما قضيت حاجاتنا وحاجاتهم ولما شفيت مرضانا ومرضاهم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Bismillah. Pada para habaib, para asatidz, dengan segala hormat mengharapkan keberkahan antum sekalian untuk sholat di musalla. Turun dari tangga di sini, siapkan tangga. Arah kiblat ke arah sana. Berhubung musalla mungkin tidak mencukupi seluruhnya. Sebagian tetap di sini. Arah ke arah sana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar
رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيلة الفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعثه مقاما محمود الذي بعثه يا رحمن الرحيم ربي يفني والدي ربي يفني والدي ربي يفني والدي ربي يفني والدي يرحمهما أكبر بين سؤال الله نسألك العفو والعافية ومعافاة الدائم في الدين الآخرة وصلى الله عليه وسلم الحمد لله العالمين. Dengan segala hormat untuk saf depan diperkhususkan untuk para habaib, para guru-guru kita, dan kepada Ustaz Muksin kami harapkan untuk memimpin salat. Kiblat membujur pojok-pojok. Kiblat pojok. Kita ada mic nyambung suara nanti. Ikut. Iya. Subhanallah, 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 la ilaha illallah, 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 لا إله إلا الله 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 الحمد لله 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 الله أكبر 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 أستغفر الله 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 استغفر الله العظيم لي ولوالدي جميع بسم الله من في كل لحظة أبدا عدد خلق رضع نفسي زنة عرشه مداد كلماته الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Untuk yang di teras jangan melebihi dari batasan imam. Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas salah hayya 'alal falah qad qamatis salah qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah. Miktoa musallah nyalakan.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Ar-Rahman Ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. السلام علينا وعلى عباد الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. رحمة الأبرار وأسكنه دار القرار ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Habib Ahmad sangat aktif dalam kegiatan sosial dan kegiatan dakwah. Adapun nasihat yang sering beliau sampaikan kepada anak-anak dan santrinya adalah jangan pernah istirahat memperjuangkan agama Allah ini sampai akhir hayat. Jangan berharap pamrih apapun dari dakwah kecuali ridha Allah Subhanahu wa taala. Intinya kalau kita lihat managib orang-orang baik, orang-orang soleh itu banyak sekali yang harus kita petik dan kita ambil. Karena itu alhamdulillah diadakan peringatan-peringatan haul ini diantaranya untuk apa? Untuk kita ngambil apa yang ada pada mereka. Untuk kita ambil pelajaran, itulah yang Allah nyatakan fa'tabiru ya ulil absar. Ambil pelajaran. Ambil pelajaran, ambil ilmunya, ambil segalanya. Usahakan untuk dipraktekkan, usahakan untuk diamalkan. Alhamdulillah ketika kita duduk saja di majlis mereka ini, tempat yang berkah ini, pondok pesantren Masya Allah yang dibangun oleh gerakan Habib Syukri bin Ali bin Syahab, ya hafizallah wa ra'ah, balakallahu amalahu wa afiyah. Alhamdulillah kita senang, kita gembira lihatnya, Masya Allah. Semoga Allah selalu bantu beliau, mudahkan beliau. Kita duduk di tempat ini, duduknya saja sudah dapat anugerah. Yang duduk nagih hutang pun di sini dapat bagian, gimana lagi kalau duduk memang untuk majelis. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti harapan tadi yang disampaikan
bahwa kita ada di gerbongnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada di perahunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safinatun Najah, perahu keselamatan di akhir zaman adalah perahunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berada di perahu yang di dalam perahu itu ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di perahu itu ada Imam Ali, di perahu itu ada Imam Hussein, di perahu itu ada Imam Hasan, di perahu itu ada semua ahlul bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan di dalamnya ada Al Habib Abdullah Haddad, Al Habib Umar Al-Attas. Mudah-mudahan kita tidak melenceng daripada apa yang diajarkan oleh mereka semua, sehingga kita meraih insyaallah husnul khatimah.